Егоров Вячеслав Иванович, Саха Республикатын Юрагадитин Туйгуна, историк, краевед, знание общества чилиэне, икки оҕо амарах аҕата, кэргэнэ, бу орто дойдуттан барбыта биисыла буолар. Вячеслав Иванович Егоров Марга 1996 сыл балаган айын 5 күнүгэр будьонный колхозка элбэ оҕолаах ыалга төрөөбүтэ. Аҕата аҕа дойду улуу серитин кыттыылаага серииннине колхозка председателлээбитэ. Ийэтэ бастыҥ үлэлээх уонньиксыт кини районнааҕы кыһыл сулус хаһыакка сотору тахсара. Кинилэр уон оҕолоруттан түөт оҕоро тыыннаах хаалбыта, ол иһигэр саамай кырылара Вячеслав Иванович Марха орто скуолатын үөрүнэн битэрэät аармияҕа ыҥырыллыбыта, ПВО-га радиолокационный частка 3 сыл сулус балаабыта. Владивостокка сержаннар оскуоларын битэрэн Сахалин уобалаһын ахаа куоратыгар дойду салгыннааҕы кыранныысатын харабыллаан ырылыс П-15 начальнигинэн сулуспатын салҕаабыта. Тойгун сулуспатын иһин опусканнан Окинскайдааҕы комсомол комитетин грамотынан уонна дивизия командырын мактал суругунан бэлиэтэммитэ. Тыһынча 969 сыл Саха Государственный университетин исторический факультетыгар үөрэххэ киирбитэ. Студионный сылларыгар факультет комсомолун комитетин чилиэнэ хэттон 2 сылларга аргыс студионда тутар этэрээттэрин бригадире этэ. Саха ассыыр тыатын хаһаыстыбытын министерствотун грамотынан наградаламмыта. Вячеслав Иванович Саха Государственный университетин битэрэн баран үөһэ бүлүү оройуунугар үлэҕэ анаммыта. Тыһынча 974-76 сылларга Омхой аҕыс кылаастаах оскуолатыгар учууталынан директори үөрэх чааһыга солбиааччындан үлэлээбитэ, сельсовет депутатынан талыллыбыта. Тыһынча 976 сыл дойдутугар төннөн кэлиэҕиттэн Нюрбаҕа Вячеслав Иванович 2 сыл бачуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Нюрба бастакы нүөмэрдээх орто скуолатыгар история уонна обществознание учууталынан үлэлээбитэ. Өр сыллар тухары оскуола уонна оройуон педагогический лэһиттерин профсоюзный комитеттин председателин солбиаччыта этэ. 1974 сылларга Ксенофон Дмитриевич Уткун төрүттээбит Народтар доҕордоһуларын музейигар научный сотруднигинан үлэлээбитэ. Билигин музей аатырбыт сүти биир дойдулаахпыт аатын сүгэр. Музей Ворошилов улусаттан Сергей Васильев Баргонскай саҕана тутуллубут райисполком эргэ диэтигэр көспүтүн кэннэ сүрүн истиэнделэр уонна экспозициялар Вячеслав Иванович Егоров оҥорбут тематика экспозиционный былаанынан уонна Емельян Ярославскай аатын республикадагы музейтен кэлбит художник киргэтэчилэр бригадаларын кыттыытынан оҥоһуллубута. Ити кэм устата музей сыаналаах уонна седэх экспонаттарынан документарынан байтыллыбыта. Вячеслав Иванович музейга үлэтэ партия уонна комсомол райкомнарын, райсовет, культура отделын, Саха ассыыр культура министерствын бачуотунан грамотанан билиэтэммитэ. Кини история уонна культура памятниктарын харыстырга районнаагы общество председателин солбиаччыннан председателинен үлэлииригэр сорок өйдөмүннүк сирдер республика суолталаах өйдөмүннүктер спихектеригэр киирбиттерэ. Вячеслав Иванович Егоров быһыччы кыттыытынан скульптор-монументалист Готоев, Советский Союз героя Николай Николаевич Чусовской бүүһүн оҥорбута. Кыньяка Николай Николаевич Чусовскойу тус билэр дьону Оготоевка консультацияға ыҥырара. Вячеслав Иванович Нюрба первый номердäэх орто скуолатыгар үлэлииригэр бэйэтин үрдүк таһыннаах, элбэх билиилээх, эрдэбиллээх, оҕолорго сымнаҕа сыыһаннаах учуутал быһытынан көрдөрбүтэ. Кини үөрэппит сүүһүнэн выпускниктара дойдубут араас муннуктарыгар народ хаһаастабытын араас салаалларыгар ситиһилээхтии билэлии хамсыы сылдьаллар. Сүрүн үлэтин таһынан Вячеслав Иванович элбэх обществонной нагрузкалаага билии общество лектора буолан тирилтэлэргэ, отчуттар бригадаларыга лекциялары аагара. Өр сыллар усталларыгар Советский быыбардыыр участок председателин солбиаччыта этэ.
Саппааска сылдьар ыстаасы лейтенант быһыытынан арайбан камаакка көмөлөһөн, аармияҕа барааччылары мунньар Маяк Республикатааҕы пуҥҥа илдьэргэ уонна үөрэнээччилэр военно-спортивный сбордарыгар көмөлөһөрө. Вячеслав Иванович Егоров уусунан самодеятельность концертырыгар, фестивальдэрыгар көхтөөхтүк кыттара, район хоровой обществотун лауреата уонна почуоттаахчылыана, спорт элбэх хуруннарыгар оскуола уонна район чеиһин спортивный трактыһыгар көмүскээбитэ.